Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kalimpung lekai foot Mawkynrew Cup Football Tournament arja arpulai arpusau bala penyat daga Mawkynrew Cup Committee kalapoi syaka bakut haka arpupra tarik unopra arja arpusau haka baka Mawkynrew Sports Club kalalong kaladu hadian bakala laban penliam no eka walak hiat Football Club ling baka tiebreaker da sauku lalai. Haka jinya kun haka tiga sengi kalalong keba itanat berkebaya biang bor bha haka baki niki kinhun kilayak hat marshikul haduk kabakut ke jinya lekai. Haka tiga sengi kala dan ru ke jinya kun final haka yang kikin thei haka baka Karang SC kala job ya ka Pingwat SC da shikul lanot nak benta banlong kala adu. Haka tiga sengi lawan bansa hilang da ubak bantai dor lingdo MLA ke Mawkynrew constituency ubadiru president ke Shillong Sports Association ke Mukongsan. Ke Mawkynrew Sports Club kum kala du hakaling ki shinrang kala yok khore ke song Pisa ke ba arlak tingka lembar ke trophy kat ba ke walak hiat FC kala yok khore ke song Pisa ke ba shilak tingka ringkat ke trophy. Nakaling ki ken theipat ke Karang SC kala yok khore ke song Pisa ba laipo hajar tingka lembar ke trophy kum kala du kat ba ke Pingwat SC kala yok khore ke song Pisa ke ba arpo hajar tingka lembar ke trophy. Ya kenam best player la yok the open bhalang shooting ke walak hiat FC, best goalkeeper the uyaine nong plu ke Mawkynrew SC, but top scorer the learning star warlang pi ke Mawkynrew SC. Ha de sengi la pun kup buram ru ya ke kong rio lang dahar ke bade ke wei niki match official ke badang shen kala syak jiet bat syait hu kum ke international referee da ke Federation of International Football Association. Nalor kani la samru eki khusnam shikinong job nagajinya kop yat match pass bala penong hak sengi pili perda ya kani kelumpu.
Kita pelong yang ini ke Mawkynrew ke job. Andai ngaso kunai kumplay kerpang, but I wish all the best. Yang atlet team ke bani kini yang ke nam lalu. Kata kedai ke Walafiat Football Club, but ke Mawkynrew Football Club. Aku juga porong ngaso kunai kumplay kerpang yang tu di women's team ke balai ploy bani Shimbeta bani pelong. Bagi lah pelong yang ini ke women's football yang ini ko kejumpai jong Mawkynrew Cup. Namar dalam day bagi Shimbeta ini itu atlet team tan. Apalagi harang bagi penguat kejinilakai kalau untuk yang satu kata kerana kalian kumang itu lang bolo football dan kau team kau job kau team seorang. I play ya harang kau landai ke nam lalu women's football mentau senam. But yang penguat itu dalam play sistem but pinsayo kat bankai usol kau jingjob nama kedai jingtrei sistem but jing bersam. Dan kalian ngejongan snow ban penpau yang jing sokuman hamdam ya baru di klub division anda. Namar ba ngi by basketball hapo kaninakan bagdong gajongi. Kat penami usway snam show snam kalan kiyo. Bak akwa ban yatu epiru. Bana kalian ke Mawkynrew Cup komiti dalam persang bak penbaik. Bakumno bana penjana susu. Ba snam banwan gin kam pelong no kamper dia. Nak kalian kejongan semua ban ai kulai. Jadi pengirokit kam nama kedai kejing ya ter bagi kejing menjing mulang bagi perhat mai ya kini Mawkynrew Cup hari ini sedang kabanwan. Nak kalian kejongan semua ai kulai kerbang lu ya ki referee di official nama kedai ini kebalai tre sitam bagi kedai lu nak datang ke bukit kejongi. Mentah kita free kuma PE kita pot bak kita niat ya ki match hangni hampo ka Mawkynrew Cup jungi umdai su bagi dan kam ban khat nabal kila dei nabo ka don ka than ke jungi ni so kuman chika dei bula pen miu shibon ki referee bak ki coaches hangni than ka be jungi jingdam jong grassroots center jong ki grassroots center na benda ki hab ki bare kadai ke jing ku na benda ban kem dio ya kekamilakai apa kedong kekhan kejongi. Nak kalian kejongan nasukwa ban yatu yang dilihat. Maka ini kebangi iklan bagi perkat nak benda ke Mawkynrew Cup kebangi sebelum pak asyik nilai yang perkat bagi sesiam yang gerai au benai Januari ba ladalong ngin peniat no bagi pelong no ngin jet kakum kejingdan jogi sun bangin pelong no da kali hagani kesenam kebaruan kata kedai kejing berkat amar bangi hap numa ban pelong da kali pat umbah nyokau prapo kali tim bangin pelong sah hagi zon bangin sayo ban berkat banjit kat tu kan ni klub la bandai sipau la bandai khadan kenang bagin yelek dik kenang bagin yui sisa bat ginyo ban sai ya inong ilaka clear di betul nak ni letak di jauh. Asal sekarang kom presiden juga Shillong Sports Association Mahasiswa di Bobon, di Kena, di Belekai, hagi division di Bopel, hapo pulu idai nak letak ke jauh. Asal kuman jika day mentasi yang ni nahi ubro unong ilekai Bopong haru mentau ilekai Premier League nak mulai udon lang ni udai nak Shillong Mawkynrew. Kani sisa kalong gege kaba nakaliang kejongan terpau ya jing snowhun namar kejing mi jeng player nakali ke Mawkynrew Cup. Pai ba bi inong ileka ibe masukwa kani tu ya bi kani ke stadium milade play but hadin jonga kadon kawe ke indoor sports hall multi complex pat. Kaba ar kurutin ka kebarang niat kejing trai mentah hangge dia. Bagi jingilah kai ki indoor game ki babon insayo ban pelong hantai ba kata squad ban itu yebi hagi ni kismi dang bon ki kena ki bele kai ki contact games bele kai martial arts bele kai karate kilayo pan manisem benda sabar tu kejela ki dei na than jini ngimpat don ya ke indoor sports hall ko babiang hari na slow sarong ban itu yebi pat bagi indoor multi complex hall ke betam bagi bahetam kadon hampo senong jongsha katai ke berang tai menta ke arbu tingkah
But undai tak kata apa? Nanti tu lebih. Bagai tadi ke Indo Sports Hall. How hajar, Mawkynrew, Punyo. Kan national game ke Banpulong hapok state jongi. Kadai kawai ke Vindu Banpulong na bentakan national game. Kan jingsong serong kadai ya kadang bat ya katahan ke jongi. Bapa kan national game ke kawan. Bagai national game kadai kawai na ke Vindu. Kaba kajaka kadai hadir. Kaba arpo tingkah kejingtai. Kaba ngisuki yang national game. Bagi kena jongi ginyok dan syamenta. Kan dai kejing kemen ya katahan bat ya kadang katahan jongi kawai. Bat kawai ka indoor sports hall katapat kadai ka balapai tingka nakalian kata ka ski ko bagi ong ka Khelo India kawan tei berang caca minta hang tei hapo umkoi snom koi te nakalian ko jonga ada kwa sisa bangadang amur ko mubriu ko ya sports bangadang sisa bagi nomileka na kathan ko ya jomi ki kon samna kan thai ba chinrang bagi nang yami sakmat kinang isip benta kinang bang yu isisa ya kata ke sports ke bakio bak ke sports ke badan jingkerman ke sports ke badan aikam macam ya kikon sama kewi joni nakaliang ke jonga masnowan aku play kerpa yang ini nong dalam bagi nong kitkam jong Mawkynrew community namar ba